Centro Saudi Gisarudo no posto Saudi Manulete resiste moras ispa ho numero as. Chefe Centro Saúde Gisarudo, Maria Madalena Letomali, informa que se fulan janeiro to março tinangne resiste a moras ispa as compara com moras siracelo. Maria Hatete, moras ispa ne behalo tratamento ia Centro Saúde cada fulan atus ida to atus ruaresing. Maria Madalena hato assunto ne ba GMN ia Centro Gisarudo posto administrativo Hatulia B, município Hermera. Moras neve maka quase sempre a será de neve maka infecção ia respiratório vai bem bolo de ispa ira neve maka as número primeiro segundo tu irmã maka diarreia e terceiro maka ba pneumonia não tan sira selo selo vai bem agora da rauk ne hau bela de ana ispa neve maka as total moas kada pulang ba ispa ami bela dia ami pulang ida ami bela resitu ki kuan sira bela to 200 kita ora dana kita hare ia parte ida maka ambiente animal sira musika biru itania komunidade sira sira komprende di dia to atu prevene mora sira me wensa mai be ami hene na falting hal promosan saudi programa promosan saudi ami dadersa antes hahu ami ne tratamento ami pote lai promosan saudi depois ma continua ho tratamento responsável posto saúde Manulete suku Koliati posto administrativo Hatulia A município Hermera Martinho Soares Hatete causa husi moras ispane tamba dadaune tama ba tempo udang nomos ai suar nune provoka labarik sira heta moras itani area geografika balu heta helos dok ia tumbang mota ko bese be klian liu siratu isin ruatu kana to moras satu mai anton sira susat terus agora ami halayam na moras agora tempo urane moras be inspection respiratory makas kemudian ispa isom as ispa as halai bak be kulitnian skabies imo siha sukune mayoria mos tuberculosis italai moras sira nal tuberculosis nah ne as tebes maybe ita lihusi bocirne lihusi ita hasa ita ne promosan sauri yani ami kolei baik bai skola ami kolei skola kolei ya ita ne fasil sauri ne mak ami kolei baik hasa promosan sauri imo sagor apoi ho sauri na familia digita idiak ne uma idne uma atu fo informasaun atu hetan sirane bela la maia hoitna area geografi la diak sir la maia be fasil sauri ne ita bele fo tratamento direita basira imos direita ita hare sine kondisaun mores kondisaun Saúde ambiental luto. Liga para recurso humano e posto saúde Manulete Hamutuk Emma Nainhat, nebe composto husi cleaner ida, farmácia ida, médico ida, no enfermeiro ida. Enquanto ia centro saúde Gisarudo, médico Nainhat, no menos parteira sai dificuldade ba centro saúde atu halau serviço ia maternidade nebe foi in the down estabelece. Antes ne vice-ministro Saúde Bonifácio Malcoli dos Reis foi ona orientação ba diretor Serviço Saúde Município Hermera onde halo proposta ba ia Ministério Saúde nune bele halau recrutamento tuir pedido ne be iha. Efizene Babu, Lamberto da Silva, GMN.